Pini abang ke neli nanglitum aphan voreng avarsai aphuthak si labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Kopi avoreng avarsai ma, ko-an a-vacancy si do ma, kosonsi ke-apply nangji ma, kacharli angdeng ko-ansi nangji ma, lahai hui a-details abang nanglitum kaike ason labangso video arlo si thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pule kachinghon pen subscribe iknon lapen adung he sitame bell arjan theklong iknon, hadak sitame nanglitum ber ikdet non. Lalo pulote mo non pini le ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum mobile along an notification nangle pen nanglitum birta kelong dapnai aphan lo. Tangte pathek pen pini labangso avoreng avarsai aphuthak le lang pon lonang lapen chethan pon don. Assam Legislative Assembly Secretariat ahin pen sitame dak voreng avarsai paklang pon iklo lapen neli details nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum sitame video kecheng pen kejut an kelangji aphansi neli ahin pen sitame choningri pon iklo. Aphrangsi nanglitum dak ketok abang lang pon iknon. Application are invited from the intended eligible candidates who are citizen of India and defined in the Article 5 lapen 8 of the Constitution of India to filling a vacancy in Assam Legislative Assembly Secretariat ahin pen lo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum choningri alo jokdun ikji pulote nanglitum jokdun ik tame. Lapen non details chethan pon lonang, a-post lapen salary ko-an ma lapen koso category atum aphansi ko-an a-post si do ma labangso aphuthak lang pon lonang. Aphrangsi nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Number 1 labang ke nanglitum thek pon long ikji. A-post amen under Secretariat nanglitum 30,000 pen 11,000 an long pon ikpo nanglitum monthly. Lapen unreserved lapen OBC, MOBC atum aphan sitame ave, ST plains atum aphan ta ave, lapen SC atum aphan ta ave. Dak ST Hills atum aphan dak a-post abang ke dak isi do, lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jokdun iknon. Lapen puthot lang pon lonang. Number 2 along labang ke Assistant Research Officer aphan dak a-post abang ke isi do. Nanglitum la screen along lang pon iknon, dak ke unreserved. Lapen monthly nanglitum salary 22,000, 97,000 an long pon ikpo. Lapen number 3 along Assistant Language Officer aphan dak a-post isi do. Dak ta unreserved, dak ta kadokave jokdun ik tame, labangso adim sitame a-post isi do. Lapen number 4 along Store Officer aphan sitame dak a-post abang ke isi do, nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Lapen dak ta unreserved lo, lapen number 5 along Attorney General 2E, labangso a-post aphan sitame dak isi do. Dia ektha hini do, isi abang ke ST plains atum aphan, lapen isi abang ke unreserved. Lasi dak ke nanglitum jokdun ikji pulote jokdun ik tame. Lapen number 6 along Attorney General 2L, labangso a-post along ta kethom do, phli do, kethom abang ke unreserved lo lapen isi abang ke dak ST plains atum aphan lo, lapen number 7 along Lower Division Assistant aphan sitame dak ke throk an dak nanglitum a-post do. Throk an a-post kedo labang ke unreserved atum le kethom lapen ST Hills atum le hini lapen lason thakthak si PWD a-candidate atum aphan isi. Kadokave pen six do. Lapen number 8 along LDA cum proof reader, dak ta unreserved three. Lapen 9 number along translator, labangso a-post aphan ta dak hini do. Lapen WWO atum, dia ektha WWO a-post aphan ta dak isi do vacancies abang ke. Lapen number 11 along Attorney General 3E, labangso a-post aphan dak kadokave pen phli do. Kethom abang ke unreserved lo lapen isi abang ke ST plains atum aphan lo. Lapen number 12 along typist atum aphan sitame dak kethom do, ta unreserved. Lapen type recordist labangso a-post aphan ta isi do. Dak ta unreserved, dak ta kadokave sitame jokdun ik melo. Kadokave pen dak a-post abang ke 30 an do lapen salary abang ke isivet nanglitum la 13, 12 lapen 11 heihui along lang pon iknon. Salary abang ke isivet si dak kepi ponlo lapen kelong ikpo. Lasonlo lapen eligibility criteria abangke dak nanglitum langpon iknon, Under Secretary Reserve for ST Hills atum maximum educational qualification abangke the candidate must be graduate in arts, science, commerce anat graduate ke-entang abangpi nangpo lapen 50% dak marks abangke do nangpo. ST Hills lo lapen number 2 along Assistant Research a-post aphan dak maximum qualification abangke dak master degree ke-untang abangphu mate abangpi nangji lapen Assistant Language Officer aphan dak kenangsot labangke master degree dak ta ke-untang abangphu abangpi nangpo lapen Store Officer atum aphan non gazetted labang ta graduation kecharlitang abangphu abangpi nangpo. Lapen number 5 along stenographer post aphan abangke dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Dak pen an nanglitum tokpon do, la details abangke langpon iknon. Lapen number 6 along stenographer 2 language labangso a-post aphan ta dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Lapen number 7 along Lower Division Assistant aphan abang ta dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. LDA cum proofreader aphan sitame dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Lapen translator aphan sitame dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Number 10 along abang Watch and Ward Officer, WWO labangso a-post aphan sitame dak bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Lapen Stenographer General 3 English labangso aphan abangke HS pass anta chok. Lapen ST Arts, Science, Commerce with 50% marks nangpo, lapen General OBC, MOBC 45, lapen SC, ST plans atum 40%, lapen ST dia iktha 40% labangke ST Hills atum aphan lo. Lapen ingson sonni dak ITI certificate ta kenangsot do. Lapen typist aphan maximum qualification dak ta HS pass nangji, lapen Arts, Science, Commerce with at least 55% marks do nangpo. Lapen ST Hills atum pulote 45%, lapen SC, ST plans atum abangke 50% an abangke dak nanglitum marks do ik nangpo, lapen computer diploma 6 month certificate abangke nanglitum do nangpo. Typist, recordist labangso a-post aphan dak kacharli angdeng abangke bachelor degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Lapen age limit abangke 21 years pen 38 years an abangphu mate abangpi atum abangke jokdun long ikpo. Lapen mode of selection abangke the selection board committee L secretary nanglitum dak langpon iknon, labang pen an ding neli dak nanglitum aphan than pachini-o thekthedetpo, athema dak ketokpon pen an alam do, neli jongsi nangthanpon thai pule nanglitum labangso video abangke penang an arje ding hoipo, non ta nanglitum thekpon long ik, 7 minute an le iklo labangso video. Ke-apply nangji labangke lasonlo, candidate shall be required to send the duly fill up application standard form part 9 of Assam Gazette, which shall attested photocopies, all testimonials with the requisite documents and indicate below. Standard form along nanglitum fill up nangpo, nanglitum photo along sitame signature pi nangpo, mate nanglitum amen tok ik nangpo, lapen documents along tin sitame nanglitum self attested abang pi nangpo. Kenangji lake age proof certificate mate birth certificate, admit card, SSLC pass certificate, lapen two copies of photo la color abang nangpo, lapen certificate, mark sheet, maximum qualification required for the concerned post, lapen employment exchange nangpo, lapen self address envelope, nanglitum envelope nangpo, lapen postal stamp sitame pabondon ik nangpo. Candidate will, lapen lahaihui documents along nanglitum self attested pithai pen aphi kejokdam nangji adim labangke nanglitum labangso adim si thekpon long ikpo. Secretary Assam Legislative Assembly Secretariat Diphu, Guwahati 781006 labangso adim si nanglitum thondam ik nangpo. Lapen number 6 along tokpon, candidate who are the government service may also apply through proper channel products or NOC from head of the institution. La service kedo atum ta sitame laso candidate laso post alongsi claim pulote jokdun-i pule, no objection certificate labangke nanglitum endam nangpo head institution along. Lalo pule nanglitum jokdun longpo. Lapen number 7 a certificate, caste certificate nangpo lapen PW candidate atum PWD certificate nangpo, lasonlo. Lapen incomplete application shall be summarily rejected, lasi documents lapen ka-fill up ta ateng chokplangple pulo choklimle pulote nanglitum application abangke dak reject po pusi tokpon iklo. Lapen last date labangke 14 July 2023 ansi last date lo. Lapen dak ketok pon ingson son ni do, labangso advertisement alo neli Telegram channel along jong sitame neli pi-ikdetpo lapen WhatsApp along sitame pi-ikdetpo, nanglitum prapjin pen Telegram channel along nang join dun iknon, hadak join iklo pu nanglitum ason son update arju long ikpo. Tangte pini a-video along abang la-ansi neli kangton pon ikpo, lasi pini aputhot kaprek a-video along chetong thu nangtang, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your